Dali, magkabila lang ka. Hello, ma'am. Happy birthday. Ano na? Amo na? Ano, nagre-record na bago pa. Madam, happy birthday. How old are you now? Sana dakil pa mapautang mo. Sana mag-edad pa manik sa lakadakil, dakil pa matabangan mo. Amo lang po adto mo. Aro galing po sana. Ano na po? Hello, Madi. Good morning. Happy birthday. How young ka na, Madi? Kasi ko, you look younger every day. Madi, isang sana wish ko kanino. I wish you good health. Daisip ko man, Madi, isito ng amin kanimo. Happy family, contento alive mo. Career mo, nasa peak na. Kaya, isang sana, Madi, ang wish ko kanino, good health. Happy birthday and thank you for being our boss. Bye. Ano po niya? Madi, pahabol pa lang. Remember, don't be a monster, mom. Hello ma'am. Good morning. Happy birthday. Sana po ma'am. Dakil pa matabangan mo. Kaling karahay na kinikibo mo. Kana mo o kaling ibang tao. Sana po ma'am. Dakil pang birthday umabot kanino. Thank you ma'am. Muna. Dali na, yan na. Day pa man nagre-record o. Nalat pa yan. Day pa yan. Seryoso. Sige, Hi, Ninang Cindy. Happy birthday. Ano pa yun? Sana magom na. Ape. Ano? Wish mo? Sige, wish. Wish ko lang. Ano pang i-wish ko? Gabos na nangyari sa imo niyan, sa life mo, you deserve it. Sa family, di ba ano? Sa family, sa career, showbiz career, sa beauty. Tapos bilang sarokang head sa office, at mag-balanse, at mag-stand sa yan, empleyado, rank and file, na may generous heart, ano pa? Bangko nilakbay. Bangko dilakbay, may lending heart. Yung man lang, thank you. Bilang isang sarong ninang, text lang, ayun na ko na kichibureche, okay. Thank you very much and happy birthday. Yay! Yun na! Mag-roll muna. Bago pa. Di ka naman na. Aman, nasa bago pa. Ma'am Cindy, good morning. Happy birthday. Wish ko, sana di po ikaw magbago sa stock mo. Puro kita mamuya, iba kuha. Ingat to. And sana, kada check-in mag-abot, di paglinawan, magpa-snack po ka. Nabot. Lawas. Pagdala toro-toro. Kasi sani baka maliwang. Si Mars. Sa kalalang manuan,
Lamay. Okay. Happy birthday. Okay na ba? Okay na. Take one, take one. Sa di sila nga, Ate Mars. Sa Debilog. Sa Debilog. Hello, Ma'am Cindy. Good morning. Happy birthday. Ay, nagdag yun. Hindi, naiiba ko di. Sige na, continue, may Mars. Darating mo na kanita-anin, edit mo na ito, kanin na sila. Gina, patawa ko naman. Puputol na sa nasa. Wala gusto na, tama yun na patawa. Magparatawa si Ante. Lahat ng puputol mo na ito kasi i-edit mo lang. Pati naman. Ano ba? Sige, pwede na. Hello, Ma'am Cindy. Good morning and happy birthday. I wish you always in good health. Kung ano man ang narating mo ngayon, you deserve it. I'm proud of you. May God bless us. Take 3. Take three. Kukoy. Rayo-rayo. Huwag nagkakantangan eh. Okay naman yan. Ito mga seryoso. Okay naman. Ha! Wala nag-action. Sige. Okay na. Okay na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday, Ma'am Cindy. Happy birthday, Ma'am. Happy birthday. Happy birthday. Ice cream. I love you. Happy birthday rin kay Mariones. Swimming! Shanghai. Okay. And so, inuman ko na sabi ni Fred, Ma'am Cindy. Happy birthday, Ma'am Cindy.